Naimbag nga aldaw. Siyak ni Mrs. Gaudelia Orteza Ruiz, atigay ti awag da kanyak. 57 atawen. May saak nga administrative assistant iti Institute of Mathematics, College of Science, manipod idi Marso 1991. Adda anak iti asawa, upat nga anak, ken maysa nga apo ko. Nagapuak iti tribo nga mga ayat ti Bugoong, Cagayan Valley, natangeg nga Ilocano. Daytoy ti istorya tinapasamak nga nangipaay iti ragsak kanyak idi napalabas nga tawen. Bulan ti Mayo ken Hunyo idi mapasamak ti dakkel a balligi iti biag ko. Immuna idi nakaawatak ti damag a naggapu ken dekano mi Dr. Giovanni Tapang. Nga may saak kano nga umawat ti gungguna. Nagagaranak ken naayatanak unay, isu nga sinaludsod ko ang naimbag ken dekano mi, noon niya dayta. Ngem iti insungbat na laeng ket, maamwamtu ken direktor mo, ni Dr. Jose Ernie Lope. Impagarup ko idi nga angaw ken chismis laeng ni dekano kanyak. Ngamin madina kayat nga idetalye noon niya dayjay. Itilaing ko nanakit. Basta manang, kablaawan ka, ken ipagpanakkel ka. Makapaayat ken makaparagsak ti puso, dagiti kablaaw nga simangbay kanyak, naggapu kadagiti mamaestro ken mamaistrami. Gagayem ken kaopisinaak. Adda pa ng kantyaw da, uray awan pay di opisyal nga pakaammo. Napalabas ti dua nga aldaw, kimablaaw met ni Direktor Lope, bitbit na ti opisyal nga pakaammo. Iti panagbaligik iti 2023 UP Dangal Award wenno premyo iti pamadayaw ti UP 2023. Sumaruno iti dayta ket nakaawat nak iti adu nga schedule tapno isaganaan dayta nga programa ti pamadayaw. Dimteng ti aldaw ti pamadayaw, maika-20 ket 2 ti Hunyo. Aldaw met ti kasangay nila kay ko. Diyak mapekdan ti ragsak ken ayat ti riknak. Adda dita ti pagnerbyos, agtagerger, agpiskel nga rusok, ken aglalaok nga saan nga maawatan a rikna. Tadyak impagarup nga may saak nga napili nga maidatunan ti pamadayaw. Pamadayaw iti 2023 UP Dangal Award. Napalaos ti ragsak ko idi, tangamin, bilang maysa nga ordinaryong empleyado, ket naidatunan iti maysa a pamadayaw iti kangatuan ken kadayawan nga Universidad ti Pilipinas. Diyak impagarup nga ti panagraem ken panagayat ko ti trabaho, ket nagbalin a ballegi, ken napintas nga lagip iti biag nga awan patinggana. Iti pudno ken nalibnos nga serbisyo, panangipaay iti amin a pigsa ken abilidad, iti anyaman nga aramid, ket nangipaay iti linglingay iti kaaduan nga pada nga empleyado ken nangruna kadagiti anak ko. Pamadayaw nga awit wenno bitbit ko ure anya ti ayan ko, ken gungguna tungpal biag ko. Para kanyak, saan nga umanay iti kinalaing nga daan ka? Mas nasaysayaat nga daan ka iti puso, ken panangilala iti pada nga tao, ken iti anyaman nga aramid, tapno kastakit magunod mo iti nasamit nga ballegi. Siyak, bilang maysa nga babae, anak, asawa, inang, ken empleyado, bitbit ko wenno igem ko iti nasinged nga pamati ken Apo Dios, si titibker nga tumakder iti pudno nga dalan, ken ipapuswan iti amin nga sarita, garaw ken aramid. Ket ngarod, sagot ko tinaimpapuswan nga panagyaman iti daytoy agundaway nga inpaayo kanyak, nga mangistorya iti ragsak ken ballegi, nga napagdalanak iti biag iti napalabas nga tawen. Ket kastan, naimbag nga malem, agyaman ak unay.